No, lokual ku nos ta semper hasi ta brei uit e ret di distribushon. Ke men semper kiko nos hasi, nos ta ban bisa nos sa ku un parti área ku nos ta wak ku e konsumo ta bai subi den kaso di woonwijkennan nobo, semper nos ta tira kabelnan òf e tira e ret ku kapasidat mas grandi pa e áreanan. Ke men Elmar ta kontinuamente invertí den e ret pa por kumpli ku e demanda di e konsumidor. Ya, bo por wak esei ta un averahe ku a ser publiká último, anto bo por wak e parti área di Palm Beach Nort ta un área ku e promedio ta un tiki mas altu ku ta konsumí mas na Aruba. Esei ta debí por ta e kasnan ta mas grandi, e airconan mas grandi, tin pool pumps, tin tur e èkstra artefaktonan ku ta konsumí koriente. I esun ku ta ménos? Esun ku ta ménos ta si mi no ta herá ta Paribibrug, ke men tin diferente Paribibrug tin un tin un mix ke men tin diferente área ku ta konsumí promedio normal anto tin ku ta konsumí ménos. Esei debí por ta tin ménos artefakto, ménos airco òf tin mas konsiente kon kon pa konsumí koriente. Lokual ku nos por a saka e data ta ku Aruba su konsumo averahe per person ta e dubbel di lokual ku e isla mas serkano ku ta Kòrsou. Nos ta, mi ta kere nos ta por ta mas kómodo, e industria por ta mas grandi. Esei ami ta pensa, kiko ta e onderzoek presis ku bo ta saka. Akinan bo por wak un sistema di distribushon. Nos tin un sistema di un sistema di distribushon den SCADA ku nos tin na Elmar ku ta indiká di e parti unda nos ta kumpra e koriente di web te ku na nos shete stashonnan prinsipal. Esei durante último aña nos a keda outomatisá pa nos por haya mas informashon di dje ora ku un storing a okashoná ku nos por wòrdu notifiká mas mas lihé i asina nos por reestablesé e koriente mas lihé pa e komunidat. E shete substation ta bai e siguiente stap ku ta e trafohuisnan mas chikito den e besindario ku tin. Tanki Leendert anto bo por wak kiko ta esaki ta un Tanki Leendert un substation ku tin un kombinashon residensial anochi, load halto di residensial anochi anto durante dia komersial ke men ègt playa Oranjestad ke men ta un kombinashon un stashon ku nos semper ta wak e demanda ta halto. Nos no ta nos no bezig ta wak presis esei. Kiko si nos ta bezig ta wak ku tin hopi e penetrashon di solar. Anto durante dia, pasobra mi semper a menshoná ku tres or nos a tin e pik, anto esei nos ta wak ku ta kuminsá baha un poko dor ku den dia nos tin e solarnan ta produsiendo. Aktualmente nos tin den solar komo kliente di Elmar gekeurd 14 megawatt aktualmente. Ke men 14 megawatt di e solarnan e fon ku ta riba dak komersial i residensial nos ta riparando riba e.